Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hatta, jumolo mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di minggu pa-20 sadahon dung Trinitatis di tanggal sia November 2025 ima hatan itu hata na tarsurat di Judas bidusada ayat 10 pitu rodi ayat 20 tolu dohot topik minggu mengaramoti diri di bagasan holong niroha, memelihara diri dalam kasih Allah. Hujaha madihita, tapai hutihuk madi bagasan roha tabe, songonoma di dok hatani itu hata. Alai hamu akaha holongan, ingot tamuma hata akanaung ni lubahon ni aka apostel ni tu hata Jesus Kristus. Adi dok nasida do tuhamu di aka ari parpudi Roma aka si pangicahi akan mangulahon hahisapon hajahaton ni rohana sidabe. Ima aka pamula-mula mangulu dunian alai dang martodi. Alai hamu aka haholongan pauli-uli hamuma dirimuna di atas haporsiaumuna nabadia situtu jala martangiang di bagasa todi porbadia. Ramoti hamuma dirimuna di bagasan holong ni rohani debata. Mai mama hamu di asini rohani tu hata Jesus Kristus asasahat tamu tuhanguluan saliling-lilingna. Ajari hamuma aka naganggu rohai palua hamuma nasida rapas samu manasida sianapi marasini roha mahamu dinadeba huhut mabiar hagigiho kamuma nang abitna naung niramunan ni sibukna. Ima hatani itu hata. Di hamak kadongan saha porsiaon, adong do peribahasa Indonesia nama dok songonon, sedia payung sebelum hujan. Molota sigatian non, lapatan ni peribahasa on hurang lebih songonomma, bersiap-siap atau berjaga-jaga sebelum terjadi masalah atau kesulitan yang tidak diinginkan. Berjaga-jaga dan bersiap-siap sebelum terjadi hal-hal atau kesulitan yang tidak kita inginkan. Molonunga di boto naing ro udan ba di parade mapayungat he. Asa unang manongnong ibana, asa unang tonu ho. Molonunga di boto ho rupani ro udan, naing ro udan ba parade ma payung. Nunga di boto naing ro udan hape dang dibuat payung bah ngaber masalah be moluaka sisongoni. Harus soro udan nungai kon sai radi payung rupani dijabu bahkan doho diaka kendaratai nuaing. Atik buha di pardalanani topu ro udan sian nasopanagaman. Jala olo do songoni ati akamang doho tamu inanami. Nuaingon memang nungalam murah makin mudah. Adorak sobor hatita tuaka pardalanata doho tuaka ulautai nunga boy jolotai darupani aka perakiraan cuaca di hempotai nga adong disirupani dibaen pabuahon paingot tuhita boha cerah do ari sadarion berawat do manang hujan badai inna rupani disi. Jadi holan tabereng di hempotai molo memang ta aktif do perakiraan cuacana ngasai di babua tu hita rupani. Angguna beruon tang adong nasongoni. Tada alam do nabui rupani di ida manang di jaha akajol mai. Isarana molo nunga makkulum berarti nanaing Roma udan. Molo nunga gugu alugo dua do kemungkinan. Bui doi tanda-tanda ni logo ni hari, yesui naing Roma udan nagogo. Ima jorupa ni molo nabaruon.
Nina naberuon molonunga masuk tu bulan Oktober, November, Desember, parudan namai. Arong do namar ningoti sahatu sadarion. Aka bulan na berakhiran ber, lapatan na nunga di paradihian eber, laho manare aka aik. Oktober, November, Desember, ember, na ini nairupani. Idu asa akan namarsuan MP na julu di bulan-bulani do rupane. Jadi dang binoto nuaing ala nunga dong akka si 100 hari tulu bulan paner rupane ba dang binoto be nga bergeser be akka partikian. Hama kadongan saha porsiaun di paingot si Judas dak si Judas Iskariot alai anggini si Jakobus do di do rupane di ayat sadai akan naporsiai, dipaingot akan naporsiai, ima akan namarpili aka haholongan di bagasan debata ama jalani ramotan ni Yesus Kristus. Jadi dipaingot si Judas dak si Judas Iskariot. Jadi molo tajahan muse di Matius 10 ayat 55 lam takasdo didok di si isi si Judas na nidokna di bagasa trupukon. Dipaingot asa unang lupa dihata akan naung dilubahon tu nasida dia ka ari nasalpu. Unang lupa dia kahata akan naung dilubahon. Dia mahuroha naung dilubahone. Macetakas didok di ayat 10 siai dia kari parpudi Roma aka sipangi cahi akan mangulahon hahi sapon hajahaton ni rohana sidabe ima aka pamula-mula mangulu donian alai dang martodi. Molo di 2 Petrus 3 ayat 3 di dok songonon om manarumiko botom muna na Roma di aka ari parpudi aka pangalesem parhata isa-hisak na mangului aka hisapna sadiri. Unang lupa di aka poda ni aka aposteli. Jadi memang odo sada sahita sahatu tikion lupa. Jadi laos olo do rupani ta amiton faktor u nita sasitong na daong. Sahit don dihita, lupa hita. Jadi dang boy lupa dia ka poda ni aka aposteli, dia ka sipaingot ni aka parjamitai. Jala molo tapahebang onan nomuse unang lupa dia ka tona ni na tua-tua, unang poda unang lupa dia kapoda ni na tua-tua. Tabang majurupani sada contoh akamang dohot tamuinang ay wasan waing gabi say songon naso dengan taida aka ulaun ada ni halak bataki. Hapesa sitong na molo taida sangat simple, sangat sederhana do. Ra nalupa do hita dia ka ruh ni aka parada to ni. Jadi adong do di sadaluat gabi mangan jam 5 sore. Tangadongi di poda ni akan tua-tua teh. Mangan di pukul 12 di pukul 1 do. Jadi molo mangan parpesta di pukul 4 manang na di pukul 5 dang na binoto mangan nabe. Mga sore dang, mga siang dang. Anong do songoni nuai? Bahasa buhi songoni ya bisa jadi rupa ni nalupa diaka poda ni aka na tua-tuai. Nuaing dipaingot si Judas aka naporsiai na hinaholongan ni Tuhan Yesusi unang lupa dia kahata naung pinodahon ni aka apostel. Unang lupa naung dilubaho tu nasida dia ka ari nasalpu. Jadi dangadong alasat tarupa ni somarningot akai ido sada dalata laho manangkis menangkal aka ajaran-ajaran manang puda-puda na mangaliluhok kita rupani. Molo marsitio pa kita toktong dia aka puda dia kahata terlebih di hatan itu hatai ido paluaho kita sian godang akamara na tabulusi. Om manatado di gijang nak kiningani ibarat hujan yang segera akan turun ahanama siulota. Ya tentu sediakan payung, ambil jemuran, muladong rupani
jomuran na di luar dibuat mate. Padengkan atap na bocori dohot aka na asing. Jadi naroma aka riparpudi dia ka ari parpudi ro aka pasi pangalesen parhata isa-hisak na mangului aka hisapna sadiri. Jadi ibarat udan nakiningan ngata boto na ro tutu di parade mapayungna moluarong aka jomuranna dijomur disi dibuat moluarong atak na bocor di padenggam asa unang tonu ibana. Suasoni manuaing di singot-singot ni si Judason bahwa naroma aka pangalesen parhata isa-hisak na mangului aka hisapna sadiri. Di situasi si songoni aha manabui ulahonon ni ruasi, aha manabui ulahonota. Di situasi si songani pinomat aka mangdoho tamuinang adong matulu na ikon ulahonon ni ruasi. Na parjulu didok di ayat pasapulu di ayat 20 alai hamu kahaholongan pauliuli hamuma dirimuna di atas haporsiaumuna nabadia situju jala martangiang di bagasat todi porbadia. Pauliuli molo di hata Indonesia ra anno di bang di badisi bangunlah dirimu. Jadi dangadong dalata na asing ia soholan na pauliuli dirita laho manangkis aka parpuda haliluon dohot aka jolma na mangasahon hisap-hisap ni daging nai. Pauliuli dirim. Dungi mo siya didok, ramoti hamuma dirimuna, ramoti dirim di bagasan holong ni roha ni debata. Jalan apa tuluhon ajari hamuma akan naganggu rohai. Jadi dakolak kita nanaing pauliota, dakolak dirita, alai doho dodo ngatai, asa unang do ngatai pe, dang tarela rupani diaka poda na mangaliluhoni. Balua hamu manasida rapas samu manasida sian api marasini roha mahamu dinadeba huhut mabiar hagigi hokamuma nang abitna naung niramunan ni sibukna. Jadi tugas ta akamang do taminang dada holan menyelamat to dirita dada holan nanai peluahu dirita sianaka poda na mengutamakan pardagingon dohot hisap-hisap ni daging na nakiningani alai dohot doa kadongata sahapor siau ni asa unang nasidape tarela dia kapuda na sodenggani. Tutu taboto do lapatan niaka padohani. Nanaing dohonon na disi ima atik penaung takas didok nakin naroma akasi pangalecem alai datung tu si pangales semi pokusta. Tu dirita nama pokusta. Jadi dakolan tu aka si pangalesem dada holat tu parpuda na mangasahon hisap-hisap ni pamatangibe pokusta alai tu dirita bohado hita rupani asa unang hona asa unang gabe dapot tarela diaka poda si songoni dus di songon udan nakining datung tu udanibe perhatiata alai tu payung na menangkal udani nama payung nama si luluata ngapastiro udani rupani jadi dak tu si be perhatiata isarani jabuna hagoran manang kebakaran unang be tu api i perhatian alai luluan nama aik laho maniram idu benna didok disi pauli dirim ramoti dirim ajari aka naganggu roha hamu kadongan dak tarupa ubahita portibion hita dona ikon berubah ima dido aka namalo. Dang tarpau bahita sibolis. Sekali sibolis, tetap sibolis ate. Hita do na ikon berubah. Asa unang dohot tita sibolison. Aida na oloido gabe usibolisan hita sian sibolis ate. Jadi lok masongoni sibolisi. Lok masongoni portibon. Hita do na ikon berubah rupane. Asa bui hita menghadapi aka tantangan ini. Hamu kadongan mengadupi aka anti Kristuson manang aka si pangalesem nanidok nanak kiningani aka si pangicahi
aka na mengutamakan hisap-hisap ni daging nai rikodo pakiota teori sepak bola macam dengan dui teraponota di ngulu tahun. Dia ma nanidokna teori sepak bola adong do teori sepak bola na mengutamakan defensif di dok rupani bertahan dari serangan musuh. Pokoknya asal maunang ditaluho musuh. Jadi dengan do na bertahan. Jadi molo tajaha anon di sejata ni halak Kristen na ikon dikenakan manang dipahei songon natar surat di Efesus onomi ya digobar hodo rupani disi ba ikon bertahan do hita tuaka serangan ni musuh. Jadi teori sepak bola pe arong do songoni rupani bertahan adalah kekuatan yang ampuh. Alai teori sepak bola nai baru dada holan bertahap be. Adong dona nidokna teori sepak bola total football. Prinsip ni teori total footballon ima terus menyerang, terus menekan sejak awal pertandingan dan semua pemain harus ikut menyerang. Jadi molo teori napa jodoh nak ni bertahan ibana. Asa unang kebobolan. Alai teori sepak bola nai baru didok total football dakola bertahan, menyerang. Nah, tentu suku-suku nak bohado bolo diserang. Semua pemain harus juga ikut bertahan. Jadi dakola na menyerang ibana. Molo diserang ibana, bertahan ibana. Jadi dalil na songonom menyerang adalah pertahanan yang paling baik. Jadi molo taterapon ra manang tapake teorion mengadupi aka pangalilu nakiningan dohot aka parpuda nanaing manaiti rohatai maka alat manang sijata na ikon pakiota ima hatani debata. Om mananidokna di Efesus onom ayat 10 pitui podang ni todi. Jadi molo songon natadok nakiningan nido total footballi menyerang ba alat satu-satuna si pakiota ima hatani debata. Ima podang ni todi. Marhitei do hita boy manaluhon subiani portibion. Atong tahamonakom mai marhite-hite na toktong marsitiopan di hatani tu hatta unang lupa di akapuda natajaloi jala majamoton dirita martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam nahu bege hami pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami be. Asa di parbuihok katami parbuena denggan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.